diffraction of light beta, that we were to start with diffraction of light beta. So dear children, once again, beginning with this concept of diffraction of light beta, we will mean that when light is made to fall upon some sharp edged obstacle, maybe a fine slit beta, or maybe any other type of fine obstacle, then as a result of that, we expect some region of geometrical shadow on the screen, some region of geometrical shadow. But at the same time, when the screen is viewed minutely, we experience some encroachment of light into the region of geometrical shadow beta. Let me make the help of this example. Imagine that we have a fine slit over here in front of some source of light. Let it be the source of light beta. And furthermore, suppose that here we come across the screen. This is your slit, this is source, and here we have the screen placed at some distance beta. The rays of light which are going in this manner, these will be reaching up to the screen as such. And the ray of light going from this place, it will be reaching the screen as such up to this point beta. Now beta, this is the bright region, bright part of the screen, and this we expect as the dark region, and this we also expect at the dark as the dark region. Now by the term diffraction, we mean that some part of the light that enters into this geometrical shadow region, this one, and here also some light enters into this geometrically shadowed region. This bending of light beta जो है, this is termed as diffraction of light. Otherwise, we were expecting that light that might be traveling up to this particular end, but it is entering the region of the geometrical shadow. That's why we say that this part over here in this particular setup, by which we can say that the light is entering the shadowed region or the dark region, this is termed as diffraction of light. Let me now define it beta. Diffraction of light is defined as bending of light into the geometrical shadow region when light is made to fall on a slit or obstacle. बच्चों आप जानते हैं हमारा जो डाइफ्रैक्शन है, बेसिकली वी कम across two types of diffraction of light: Fresnel's class of diffraction and Fraunhofer class of diffraction. Before we go with the detailed setup of our single slit experimental diffraction conditions and all that, we might be knowing that beta, what are the possible conditions for the diffraction of light to take place. The very first point is that the size of the slit or the screen which we are obtaining our diffraction pattern, that size must be of the order of the wavelength of light which we are using. I mean to say that if are using the white light, it will be the mixture of all the 7 colors. We can take the mean or the average of all the 7 colored wavelengths, and we will be definitely getting some particular numerical value of the wavelength. Now the size of the slit or the obstacle, that might be of the order of the wavelength of the light which is put into use with it. This is what do we mean by over here, the size of the slit should be of the order of the wavelength of the light being used. Now, we were talking about the types of diffraction of light beta. In diffraction,
when the distance of the source from the slits and the distance of the screen from the slits, this distance is finite. It is known distance, calculable distance. We say that this class of diffraction is called Fresnel's. Fresnel's class of diffraction, and when the distance between the source and the slit and the screen, this is not finite beta, we call this as Fraunhofer's class of diffraction. मैं बेटे रिपीट करूंगा एक बार फिर से ब्रीफली देखिएगा. फ्रेस्नेल्स एंड फ्रॉनहोफर क्लास ऑफ डाइफ्रैक्शन क्या है. अगर आपका स्क्रीन का जो डिस्टेंस है फ्रॉम द स्लिट और द डिस्टेंस ऑफ द सोर्स फ्रॉम द स्लिट, दिस इज फाइनाइट डिस्टेंस, नोन डिस्टेंस, कैलकुलेबल डिस्टेंस, देन वी से दैट दिस इज आवर फ्रेस्नेल्स क्लास ऑफ डाइफ्रैक्शन. But at the same time, beta, if distance between the source and the slits, then the slits and the screen, this distance is not finite. We will be calling this as Fraunhofer's class of diffraction. Now, beta dear, all we have one special setup with us. That is the case of diffraction from the single slit that is mentioned in our syllabus also. So let me focus upon that in a little bit beta detailed manner beta. So let me beta rub this part. Over here beta, when we will be diffraction from the single slit beta. So dear children, we will be imagining that we are having one source of light, and then we will place the arrangement something like this way. Let it be the source of light about which we were talking about. This light source से rays of light निकलेंगी, and imagine that this is the ray of light going straight way, and still this is another ray of light, another ray of light. When we analyze these particular rays of light, because these are originating from this particular source, we will say that it is creating the diverging wavefronts. And when these wavefronts are diverging, we will not be able to focus it anywhere on the screen. As a result of that, we have to convert this diverging wavefront into the plane wavefront. And over here, beta, imagine that we have this slit beta. This is the slit, dotted line indicating the slit, and let AB be the size of the slit. This ray will be proceeding as such because this is just the part of the slit, open spaces there. Now we can manage one focusing lens over here beta. This lens will focus these rays of light on the screen, which otherwise are not going to be focused anywhere because these are parallel to each other. So these rays will get focused at this point on the screen. We may call this point as point O point beta. Then beta, after this, we can say that size of the slit, let it be beta small d. Diffraction starts taking place from this particular point because of the presence of the slit beta. And imagine these rays of light now. This ray, it is reaching up to this point, say O dash, and we will have this as such, and we will have this ray as such at this point also. Now we will imagine, we will suppose that this angle, this is theta in for all the three rays of light which we are indicating as such. And from here, from the point A, you can drop a perpendicular on this third ray, and we can name this point as point N beta. You can now see this small triangle A, B, and N. And as is the angle between the two lines, so is the angle between their normals. This angle is also expected to be angle theta.
And furthermore, beta, the distance between the points O and O dash, let us assume that it is equal to beta x. Now, let us concentrate upon the triangle A, B, and N beta. A, B, N triangle, we will say that BN divided by AB, this is equal to beta sine of angle theta, right angled triangle we are getting over here. This is the perpendicular, this is the hypotenuse, that is why it is equal to sine of angle theta. AB is the size of your slit beta, so BN is equal to D sine theta, D in place of AB, I am writing as such. Now beta, we are to go for with the formation of the conditions for our diffraction to take place. We say that beta, if our path difference which we have calculated to be equal to Bn, let us say this path difference Bn, it is equal to integral multiple of this wavelength lambda, maybe 1 times lambda, 2 times lambda, 3 times lambda, so on n times lambda. I'm just taking n is equal to 1. So dear children, focus upon this way and on this way beta. These two extreme rays, this one and this one. We expect that, we rather suppose that the path difference between these two rays of light is equal to lambda. It will mean that if this point is exactly in the middle, the path difference between these two rays of light will be 1/2 of lambda, and path difference between these two rays of light will be again 1/2 of lambda beta. So lambda by 2, this is the path difference between this way and this way beta. Or we in our lower standards, especially 11th standard beta, we have calculated, we have performed rather in a detailed manner that our phase difference, this is beta equal to 2 pi over lambda into path difference. 11th standard, when you were discussing the topic of your wave motion, you might have completed this. So this will mean that phase difference kin waves में these two rays of light, phase difference इनमें हम निकाल रहे हैं, it will be equal to 2 pi upon lambda, and बेटे इन दोनों रेज में पाथ डिफरेंस जो है that is automatically or obviously 1/2 of this wavelength. It will mean that phase difference is pi between these two rays of light. And it obviously means that these two rays of light, these are meeting out of phase from each other. Out of phase means if we are having the crest of one, the trough of the other will be there. When the crest will meet the trough having equal amplitudes or equal magnitude, the resultant will become 0, and automatically we will get the minima formed at this point beta. So I will say that at this point I will be obtaining minima as such if the conditions are satisfied in this manner. And so we will be having the minima upon the other side also, at this side also beta. And if I completely involve myself in calculating the whole diffraction pattern, I will have to complete few more mathematical steps beta. So these two rays were meeting out of phase, that's why phase difference between the two, that was pi. Again pi, it will mean that here we at point O dash, this is your point O dash, we will have minima, or probably this is first minima, and it is also first minima on the other side of your diffraction pattern beta. Now beta, dear children, let me furthermore go far with the generalization of the condition. It will mean that beta path difference, this must be equal to beta n times the wavelength lambda, integral multiple of your wavelength lambda. So all the cases where the path difference obtained between these two rays of light is integral multiple of wavelength lambda, we will get all the minimas at those particular points. So over here, I will be saying that if this is my screen and I will be having beta this type of diffraction pattern obtained as such on both the sides of the screen, as we already have discussed in detail that in the case of diffraction pattern,
the fringes are of unequal size, and as we proceed from center onwards on both the sides, the intensity of the diffraction pattern also, it is not equal, or your fringes, when you move from the center onwards, upward, downward, your fringes, they become beta differently bright, or their brightness is different from that of the central fringe beta. Now let me take up the case of your maxima beta. So we will say that if we are talking about the minima, we obtained minimas in this case to be equal to d sine theta is integral multiple of the wavelength lambda. We will keep on putting the values of n in order to obtain first, second, third, fourth and higher minimas beta. And dear children, reciprocal of this is completely maximas beta. So d sine theta, it must be 2n plus 1 into lambda by 2 beta. So these are all the conditions which we are getting satisfied for the formation of our beta, your maximas beta. D sine theta, it is with a 2n plus 1 into your lambda upon 2 beta. Now beta, furthermore, let me calculate the width of the central fringe beta, because this is very much required whenever the question is asked to us. We always expect to calculate the width of the central maxima beta. सर आपकी आवाज नहीं आ रही। हाँ जी बेटे, आ गई आ गई आ गई। दक्ष बेटा, आपकी आवाज कम आ रही है। इस पॉइंट को आप बेटे एल पॉइंट कह दो, इस पॉइंट को एल ओ डैश एंड ओ। इस ट्रायंगल पे जरा फोकस करिए, ट्रायंगल एल ओ ओ डैश, दिस इज एल ओ डैश एंड ओ। इसमें ये एंगल थीटा आप ऑलरेडी बोल चुकी हो, दिस एंगल, तो यू विल से दैट योर टेंजेंट ऑफ एंगल थीटा दिस इज इक्वल टू एक्स अपॉन, ये डिस्टेंस को आप कैपिटल डी बोला करते हो, डिस्टेंस बिटवीन द स्लिट एंड द स्क्रीन को, इट विल बी कैपिटल डी। और बेटे आपने ऑलरेडी डिस्कस कर रखा है कि डाइफ्रैक्शन पैटर्न बहुत ज्यादा वाइड नहीं होता, स्मॉल पार्ट ऑफ द स्क्रीन तक ही लिमिटेड होता है। और हमने इनडायरेक्टली मैं ये कहना चाहता हूँ कि एंगल थीटा जो है दैट इज नॉट वेरी लार्ज, इट इज वेरी स्मॉल। सो योर टेंजेंट ऑफ एंगल थीटा जो है इट विल बी अप्रोक्सीमेटली थीटा, it will be x upon capital D. Let me mark this as equation number 1 beta. And on the other side, when I was calculating for the minima, जरा ध्यान दीजिएगा, ये आपका फर्स्ट मिनिमा था, आपको पॉइंट फर्स्ट मिनिमा के अकॉर्डिंगली मिल रहा है, तो आप कहोगे आपका d साइन थीटा n इज इक्वल टू 1 इंटू लैम्डा हो गया, साइन थीटा लैम्डा अपॉन स्मॉल d, angles are very small, sin theta will be approximately theta and this is nothing but lambda upon d. Let me mark this as equation number 2, this as equation number 2 and here this as equation number 1. If I compare these two equations, I might be getting my x calculated, and let's calculate that beta. X upon capital D, ये आपका लैम्डा अपॉन स्मॉल डी के बराबर आ गया, और x बन गया बेटे लैम्डा कैपिटल डी बाई स्मॉल डी। अब आप डायग्राम पे फोकस करिए, सेंट्रल फ्रिंज का विड्थ x का डबल है, ये हाफ विड्थ है, हाफ नीचे भी है। सो वी विल से दैट बेटा बीटा सेंट्रल जो है हमारा, लेट अस गो फॉर विद दिस बीटा इज फ्रिंज विड्थ बेटा, एंड फॉर central fringe this is equal to twice of x and this is equal to twice lambda capital D upon small d। इस तरीके से बेटे आप अपना जो सेंट्रल फ्रिंज का वेट था ये निकाल सकते हो। और फर्दर मोर बेटा मैं फिर से ये पॉइंट फोकस कर दूं, रिपीट कर दूं कि आपके जितने भी फ्रिंजेस बन रहे हैं उनमें सेंट्रल फ्रिंज का वेट बेटे बाकियों के कंपैरेटिवली डबल है। सेंट्रल फ्रिंज का इंटेंसिटी जो है वो बाकियों के कंपैरेटिवली ज़्यादा होता है। जैसे जैसे आप सेंटर से साइड्स की तरफ मूव करते जाते हो
आपकी फ्रिंजेस की ब्राइटनेस भी कम होती जाती है एंड धीरे धीरे जाकर इट वैनिशेस ऑल टुगेदर। सो इन दिस मैनर आप इसको बेटे वर्कआउट कर सकते हो। एक और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है हमारा बेटा डाइफ्रैक्शन के साथ रिलेटेड, दैट इज बेटे कैलकुलेशन ऑफ अवर सो कॉल्ड फ्रेस्नेल्स डिस्टेंस इन द केस ऑफ डाइफ्रैक्शन। सो आइए बेटे उसको भी एक बार रिवाइज कर लें एंड अदरवाइज आई होप कि आपने तो बहुत बार रिवाइज कर ली हैं ये सारी चीज़ें, तो यू शुड नाउ बी इन ए पोजीशन कि कभी भी आपको पूछ लिया जाए कुछ भी तो यू मस्ट बी able to answer those particular areas which are asked as such beta. So Fresnel's distance beta, बेटे फ्रेस्नेल्स डिस्टेंस जो है इसको प्रोबेबली हम ZF से डिनोट करेंगे। और फ्रेस्नेल्स डिस्टेंस बेटे एक्चुअल में है क्या? द डिस्टेंस ऑफ द स्क्रीन फ्रॉम द स्लिट, रिपीट करूंगा बेटा मैं फिर से, दैट डिस्टेंस ऑफ द स्क्रीन फ्रॉम द स्लिट एट विच द स्प्रेड ऑफ द पैटर्न ऑन द स्क्रीन बिकम्स इक्वल टू द स्लिट विड्थ। सिंपल वर्ड्स में अगर मैं बोल दूं, स्क्रीन का स्लिट से वो डिस्टेंस जिस डिस्टेंस पर आपका ये जो स्प्रेड हुआ पड़ा है डाइफ्रैक्शन पैटर्न, ये सारे का सारा स्प्रेड इस स्मॉल डी के बराबर आपका निकल आए, दिस इज व्हाट डू वी कॉल एज अवर बेटा फ्रेस्नेल्स डिस्टेंस बेटे। इन सिंपल वर्ड्स ये मान लीजिए मैं ये ट्रायंगल दोबारा ड्रॉ कर देता हूँ। इसमें आपने इमेजिन करो ये कहा था कि ये आपके पास सेंट्रल जो आपका फ्रिंज के लिए एंगल थीटा वी हैव इमेजिन्ड, मैं इसको पैरामीटर को वहाँ एक्स बोला हुआ है, वाई बोल देता हूँ फॉर द टाइम बीइंग, और आपका ये कैपिटल डी के बराबर है। आप जानते हैं एंगल थीटा जो होता है दिस इज बेटे आर्क लेंथ ओवर रेडियस, हमने बहुत बार बात की है। वी कैन टेक दिस नीडल एट दिस पॉइंट एंड ड्रॉ एन आर्क इन दिस वे। आर्क का एक्स ही बोलो, क्यों कंफ्यूज होना, यहाँ पे रखा हमने आर्क लगा लिया ऐसे, इट इज एक्स अपॉन कैपिटल डी हो गया बेटा, आर्क लेंथ अपॉन रेडियस ऑफ द लेंथ ऑफ द आर्क। And let me mark this as equation number 1. Secondly, I also have with me d sine theta is equal to n lambda. N I am putting to be equal to 1 because I am taking into account this particular point. So angles आपके छोटे छोटे हैं, साइन थीटा आपका लैम्डा अपॉन स्मॉल डी बनेगा, या थीटा आपका लैम्डा अपॉन स्मॉल डी बन गया, एंड आई मे कॉल दिस एज इक्वेशन नंबर बेटा 2। तो आप देखिए बड़े ध्यान से, आपके पास दो इक्वेशंस बन गई हैं एंगल की कैलकुलेशन के साथ रिलेटेड। इन दोनों इक्वेशंस को बेटा अब आप कंपेयर कर दीजिए। मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जा रहा हूँ बिकॉज वी आर जस्ट रिवाइजिंग द थिंग्स बेटा। सो आई विल बी सेइंग दैट स्मॉल एक्स अपॉन कैपिटल डी दिस इज इक्वल टू लैम्डा अपॉन स्मॉल डी बेटा, ये चीज़ आपकी बन गई। अब ध्यान दीजिएगा, आपने कहा था कि वो डिस्टेंस स्क्रीन का स्लिट से, उसको हमने ZF बोला था, जिस डिस्टेंस पे आपका जो डाइफ्रैक्शन पैटर्न है X है, दैट बिकम्स इक्वल टू स्मॉल डी। नाउ वी विल बी जस्ट सब्स्टिट्यूटिंग दीज वैल्यूज इन दिस पर्टिकुलर इक्वेशन बेटा। ये दोनों वैल्यूज सब्स्टिट्यूट कर देंगे एंड वी माइट बी गेटिंग अवर रिक्वायर्ड आंसर, एंड लेट्स फोकस अपॉन दिस। We will be having that we have small x is your beta small d, capital D we have placed as ZF, and lambda as such, small d as such without any change. And let's beta now concentrate upon the calculation part for our ZF beta. So let's cross multiply ZF lambda, this is equal to d square, ZF is d square upon lambda beta. So this is our Fresnel's distance which we were intending to calculate beta. So beta we have few minutes with us. Let me once again conclude or brush up the things, or let me have the type of the questions examiner may be asking you. Now beta, so far we have discussed, सबसे पहले तो आपने Fresnel's distance
कैलकुलेट करने से भी पहले फ्रिंज विड्थ सेंट्रल निकाला. In the very much beginning, diffraction, बेटे what do we mean by the term diffraction? We completed that. Types of diffraction we completed that. Then आपका diagram part जो है, this is very very important. If your diagram is absolutely correct, you will get no problem at all while having this analytical treatment completed बेटा. उसके बाद आपने आपका जो डिफरेंट कंडीशंस हैं मैक्सिमास और मिनिमास के लिए, इन कंडीशंस का डेवलपमेंट किया. उन कंडीशंस को डेवलप करने के बाद आपने शो किया कि जो सेंट्रल फ्रिंज है, इट हैज गॉट द फ्रिंज विड्थ ट्वाइस इन कंपैरिजन टू द फ्रिंज साइज ऑफ द अदर फ्रिंजेस. एंड आफ्टर दैट बेटा we have calculated this Fresnel's distance also. Now beta, after this we have still one more point left, that is how can we differentiate between our interference of light and beta diffraction of light. So dear children, regarding interference of light, interference, when we talk about theoretical concepts beta, interference is just the redistribution of light when the light coming from the two coherent sources it superimposes at one particular spot or at one particular point. But on the other hand, when we talk about the diffraction of light, diffraction is encroachment of light or bending of light into the regions of geometrical shadow बेटा. इन दोनों की डेफिनेशन में ही फर्क है. आप इतना जरूर कह सकते हो कि आपका जो diffraction है, that is a special case of interference. This much we can say. सेकेंड पॉइंट बेटे आपके पास आ जाएगा. इन इंटरफेरेंस पैटर्न बेटा ऑल द फ्रिंजेस आर ऑफ इक्वल साइज, बट इन डाइफ्रैक्शन पैटर्न फ्रिंजेस आर ऑफ अनइक्वल साइज. सेंट्रल फ्रिंज का साइज बड़ा होता है इन कंपैरिजन टू द अदर फ्रिंजेस. एंड थर्डली, इन इंटरफेरेंस पैटर्न बेटा हमारी सारी फ्रिंजेस इक्वली ब्राइट होती हैं. ब्राइट वाली इक्वली ब्राइट होंगी, डार्क वाली इक्वली डार्क होंगी, मतलब देयर इज ए गुड कंट्रास्ट. लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है. सेंट्रल फ्रिंज सबसे ज्यादा ब्राइट होगा, जैसे जैसे आप साइड्स की तरफ जा रहे हो ब्राइटनेस कम हो रही है, और जब बेटे ब्राइटनेस कम हो रही है तो आपका उस केस में कंट्रास्ट उतना अच्छा नहीं रहेगा. फोर्थ पॉइंट, आपका जो इंटरफेरेंस पैटर्न है बेटा, ये आपके जो आपका स्क्रीन है इसके काफी बड़े पोर्शन को कवर करके रखता है. डाइफ्रैक्शन पैटर्न इज नॉट सो मच स्प्रेडेड बेटा. तो बेसिक पॉइंट्स ऑफ डिफरेंसेस आपके जो हैं बेटा ये वाले थे. और एक और मेजर पॉइंट है, इंटरफेरेंस में आप कहते हैं लाइट कमिंग फ्रॉम द टू कोहेरेंट सोर्सेज बेटे. यहाँ पे कोहेरेंट सोर्सेज की बात नहीं करते, यहाँ पे हम बात करते हैं लाइट कमिंग फ्रॉम द सेम वेव फ्रंट बेटा. जो भी वेव फ्रंट आपने कंसिडर कर रखा है उसी वेव फ्रंट से आपको लाइट जो है वो आ रही है लाइट, और उसी को आप डाइफ्रैक्शन के लिए कंसिडर भी कर रहे हो बेटा. सो इन दिस मैनर बेटा ये आपके कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे बेटा. अब किसी भी स्टूडेंट को कोई भी बात पूछनी है बिफोर आई एंड द मीटिंग, यू आर मोस्ट वेलकम. आई कैन सी ओनली फ्यू स्टूडेंट्स टुडे. दक्ष बेटा, जसकरण, मिहिर, मयंक, यशदीप. डियर चिल्ड्रन, किसी भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम है तो आप जरूर बता दीजिए, so that can be solved बेटा. दक्ष बेटा, okay बेटा, then thank you all. We will be meeting tomorrow बेटा. So dear children, once again I would just suggest कि अपना पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, and आप अपने आप को बेटा बिल्कुल बेटे अपडेटेड रखिए. एग्जाम्स का कोई पता नहीं कब उन्होंने कह देना है कि आपके एग्जाम्स होने हैं. सो विद दिस ऑल बेटा, आई एम गोइंग टू एंड द मीटिंग. थैंक यू ऑल बेटा.